Berita terkini, hasil liputan Hadi Petir, dan Ramil 13 Rubaru Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur pada hari Rabu, tanggal 6 Juni tahun 2018. Di bulan yang penuh berkah ini kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, dan juga persaudaraan antar sesama. Hal ini dikatakan oleh Dan Ramil 13 Rubaru, Kapten Infanteri Imam Fitri Harto. Dalam sambutannya mengucapkan terima kasih kepada tokoh agama, tokoh masyarakat dan seluruh masyarakat yang hadir hingga terciptanya situasi kondusif di Kecamatan Rubaru. Kita sebagai aparat teritorial harus peka dengan perkembangan situasi saat ini menjelang Pilkada 2018 dan di sini peran TNI sudah jelas yaitu netralitas dan tidak berpolitik praktis. Ungkap Imam Fitri, hadir di Buka Bareng, Buber, dengan timah bersama rakyat mewujudkan NKRI berdaulat dan sejahtera. 1. Dan Ramil 13 Rubaru Kapten Infanteri Imam Fitri Harto. 2. Kiai Haji Madani Ketua MUI Kecamatan Rubaru, Toga. 3. Haji Sujai tokoh agama Kecamatan Rubaru. 4. Kiai Baharudin Toga. 5. Perwakilan masyarakat masing-masing desa Kecamatan Rubaru 60 orang. Sehingga saya berharap agar masyarakat tidak terpancing dengan berita-berita yang ingin menggagalkan Pilgub Jatim ini. Mari kita jaga keamanan yang sudah kondusif ini bersama-sama agar pelaksanaan Pilgub 2018 berjalan lancar, aman dan kondusif. Dalam sambutannya di acara buka puasa bersama Koramil 13 Rubaru dengan masyarakat, yang berlangsung di Aula 13 Rubaru Jalan Raya Rubaru Desa Rubaru Kecamatan setempat, Rabu, tanggal 6 Juni tahun 2018. Lebih lanjut Dan Ramil menuturkan, tujuan utama dari gelaran acara ini ialah untuk mempererat ikatan silaturahmi Koramil 13 Rubaru dengan masyarakat. Menurut Dan Ramil, hubungan yang sudah terjalin dengan baik selama ini patut dijaga dan ditingkatkan demi tercapainya wilayah yang aman, tenteram dan damai. Terkait keberadaan Rubaru sebagai pusat ekonominya Kabupaten Sumeneb yang notabene-nya berpenduduk majemuk, Dan Ramil mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah bersinergi dan saling toleransi demi terciptanya situasi yang kondusif. Mari kita jaga persatuan dan persaudaraan ini demi mewujudkan NKRI yang berdaulat dan sejahtera. Liputan Hadi Petir kembali ke studio HD Channel.